Mantap guys. Mantap guys. Mantap. Nah, kayak mana cara makannya guys? Ajar lu bapak guys. Lebay guys. Setiap Kamis, belajar I see you. Spotify, kisahnya kriminal Indonesia, menyajikan kisah Enggak makan sini aja kak. Enggak usah mancing. Halo guys. Mana musuhnya guys? Itu rasa apa tuh guys? di kolom pencarian dan dengarkan episode yang diinginkan gratis hanya di Spotify. Atau download untuk Anda dan Bapak warna hijau. Ini rasa susu. Bapak rasa kiwi. Bapak, Buah kiwi. nah aku habisin es Masa krim. iya? Es krim mama dimakan. Ini bapak makan. Ini rasa apa pak? Kiwi. Buah. Udah biar apa? Nanti campur-campur. Kocok dulu ya. Gimana? Nggak boleh. Nggak boleh. Ini es krim aku sama es krim mama aku sama es krim bapakku. Perbada. Siapa nih? Kakak lah yang video ini. Kakak perbada.